Mandum pujoe keu Tuhan nyang ka geuyue takwa bak tanyoe. Astagfirullah. Geupeurintah beuna takwa. Takwa dua pokok rayeuk. Pertama-tama peubuet surôh keudroe, piôh peugah keudroe. Nyang keudua, yue peubuet surôh bak gob, yue piôh peugah bak gob. Memang teubayang lé ulôn teuka takwa taat semata-mata, nyang pane pikeran bangai. Cukôp takwa, nyan hana deuh keutinggai mungka. Jadi sama aja, peubuet surôh, peujiôh larang nyan sama. 100 persen ngon 100 persen. Peubuet surôh, hana peujiôh larang, hana takwa. Muphom. Keumaan, ban kalau muphom, nyang ka muphom, ka awai nyoe muphom lagèe teungku dan kehidupan. Lam pikeran tanyoe sendiri teuka takwa, hana deuh keutinggai desya, deuh keu taat. Di malam nyoe, kalimah takwa itu imtisalul amir wajtinabun nawahi. Junjung perintah Allah, piôh larangan. Nyan meureumpok takwa. Ya Allah.